Deñizniñ yanındaki mağrur ve qocaman dağlarnıñ eteginde kiçik, amma muabbet 30 adını taşığan köyde bayram, köydeşler körüşüvi. Yerli sakinlerniñ aytqanına köre, evelleri mında 30 qoranta yaşay eken. Tamam şunıñ içün onıñ adını 30 dep qoydılar. Bilesizmi, köyniñ ayrı bir hususiyeti bar, çoq yıllar devamında ğurbetlikte yaşağan otuzlarnıñ çoqusı öz tuvğan mekânına qaytıp keldi. Men keldim, Özbekistandan çıqtım 78 senesi. Doğru bunda keldim, olmadı. Almadılar, otkaz ettiler. Tatarlar almaycaq bunda diye. Bunda Makedonskiy degen direktor bar edi, grek. Ondan beraber oturıp, bizim dostlar bar bunda, ruslar. Yaşlığından bileyik. Ana olardan beraber oturıp, sovet etti. Mına bu adam kelgen, 32 yaşında edim. Bile-bile iş soray. Mına evi duruy. Evini istemeyim o. İstemeycek, trebut etmeycek. Neçün endi ya adamlar yaşay onda, çardaqlı evlerimiz. Grek, grek ne, grek degil, polâk oğlan otur edi, Rublevskiy. Meni misafir etti, evimizde yattım, qalqtım, dostlarda yattım, 12 kün mında turdım. Köyleri aylandım, mına bu dağları, kak raz o yılı da Qış pek yahşı kelgen edi. Bir dane bile kurtkadan bütün köy aylandım men bilgen yerlerim mına bütün ep balalıqtan bilgen yerlerimizi. Maña interesno edi olar körmeye, bilmeye. Köyümizni begengen kibi menden ziyade begenen adam yoqtırdır, naverno. Men bu köye Özbekistandan qopıp keldim. Men tap 68-inci yıl keldim. 67-de ukaz oldı, 68-de birinci verbovka keldi Begovattan da. Ağam, dvoyurодный, Şmit Mustafa ağa. Ana, oña işanıp baş tıqmaya yer bar dep, men ondan qopıp keldim. Aqmescitte Zahar, Zaharçenko bardı, golova Aqmescitte. Ondan, o maña tatarca dedi, tatarlara propiska yoq, dedi. Men yalan söylep oturmayım, dedi, tatarlara propiska yoqtır, dedi açıqtan-açıq. Soñ men keldim, köyde dedim, dağda yaşarım, dedim, qaytmaycam. Avlettirip keldim. Elbette, tamırları şu köyden olğan semetdeşlerimiz yarımadamıznıñ çeşit köşelerinde de öz evlerini qurdılar. Amma eñ esası, Qırımda yaşamaqtır. Öz tuvğan yerlerinden uzaq olsalar da, er sene ötkerilgen köydeşler körüşüvleri olar içün müim. Yıl-yıldan bu körüşüvlerde toplanıp, milliy türklerni yırlap, oyun-külkü ile keçireler. Tedbir daima sıcaq ve teessurat qaldırğan bir müitte keçmekte. Мы активно помогаем в организации этого мероприятия. Вот. Организовали такой своеобразный концерт небольшой, для того, чтобы порадовать стариков, потому как им действительно нужно наше внимание. Данное мероприятие на самом деле сплочает, скажем так, население поселка, укрепляет межнациональные связи. 30'a göçtüm men bu yana 90 yılı. Endi 17 yıldan 27 yıldan beri bunda yaşayım. Öyle de işte mına halqlardan toplaşıp körüşeyik, laf eteyik, bir-birimizi tanıyıq. Ya çoq adam bir-birini tanımay daa. Soy-sopları köreyik, bu anda yaşadı, bu onda yaşadı, subetleşeyik, köyün tarihını avdarıyıq. Köydeşler körüşüvi kibi bayramlar em insanlar arasında munasebetlerge yahşı tesir ete, em de biz öz yurtumıznı ne qadar sevgenimizni de isbatlay. 30 köyü bu qartbabamnıñ tuvğan köyü ola ve biz er yıl körüşmege kelemiz, qardaşlarımıznı tanıymız, olarnen tanış olamız ve böyle merasimler, hususan qartlarğa pek faydalı ola, zevq ketire olarğa. Bizlerge de faydalı ola, yani çoq artistlerni köremiz ve yañı-yañı teessuratlar alamız. Köydeşler er yıl aynı künde, yani sentâbrniñ otuzında körüşeler. Bu tarih tesadufen seçilmedi. Keçilgeniñ sebebi de, köy yerinde oturğanımızda bizde yüzümlik çoq. Onıñ içün yüzümciler işlerini bitirgen soñ, onıñ içün bütün tatar, bütün millet, köyün, köyün milleti, çeşit, çeşit Qırımıñ çeşit yerinden kelgen bizim köydeşler episi yetip kelsin dep, mana bu künni tayinladıq, otuzıncı sentâbr, sentâbr ayıñ soñuna dep tayinladıq. Otuz köyü ve otuzlarnıñ tuvğan mekânına olğan sevgisi daa bir kere isbatlay ki, atta suvuq avada kün sıcaq ve küneşli ola bile. Buña tek güzel keyf, halq yırlar ve oyunlar, ananeviy pilâv ve, elbette, tuvğan Qırımnıñ nefesi kerek.